Izwi lakho lingamandla, thetha ngalo uncede ubomi bethu ngoYesu Kristu Nkosi, amen. Ndiyafuna bazalwane ukushare nani namhlanje ngesiganeko esenzekileyo, okanye andifuni eligama lithi isiganeko ingathi mhlawumbi yinto enkulu kakhulu, but ndifuna ubalisa okanye ndithethe malunga nale ndawo apho uYesu wathi kubudlelwane bakhe nabafundi wahamba nabo wabasa kummandla othile ochazwayo ngosuku oluthile ngexesha elithile. Xa befika kulo mmandla wathetha nabo la mazwi siwafundileyo, ebabuza into yoba bathi abantu xa bendibona ndingubani. Kule ndawo uYesu wayebabuza kuyo babemi emazantsi entaba yeHermon, kwindawo ekuthiwa iCaesarea Philippi. Babemi kwindawo eyayinomqolomba okwakumpompoza kuwo amanzi enkcenkceshela lo mmandla waseCaesarea Philippi, kangangento yoba kuthiwa yayingummandla oluhlaza, une-vegetation eluhlaza, because yayingummandla onamanzi. Amanye amanzi awayenkcenkceshela le ndawo ayephuma kulo mqolomba wawusemazantsi kwintaba yeHermon, apho uYesu wayemi khona nabafundi bakhe ngale mini abuza lo mbuzo. Kwakhona kule ndawo babemi kuyo, kulo mqolomba, kwakuyindawo ekwakunqulwa kuyo isithixo esithile ngabantu baseCaesarea Philippi, ekwakukholelwa into yobana sisithixo esizisa ubutyebi. Kuthiwa yayideyithi eyayibazisela ubutyebi. Yiyo le nto babesithi lo mhlaba wawutyebile, uchumile, because kwakukhona amanzi aflowayo from kulo mqolomba usemazantsi entaba yeHermon. And lo mqolomba kuthiwa kwakumane uhlanganwa ngabantu ngamaxesha athile kunqulwa isithixo esithile. Ingathi kuthiwa igama laso xa sibizwa nguPan, which is P-A-N. Esi sithixo sasinqulwa kule ndawo yaseCaesarea Philippi. Lo mqolomba babemi kuwo ngeli xesha uYesu abuza lo mbuzo wawusaziwa ngenxa yento yoba kukho olu nqulo lwesi sithixo, wawusaziwa njengesango labafileyo. It was a portal le ndawo uYesu wayemi kuyo, apho babecinga okanye bekholelwa abantu into yobana banxibelelana nelabafileyo through lo mqolomba. So yayindawo yonqulo le wabasa kuyo uYesu, ngoba uYesu nguThixo, and enguThixo nje ukuthetha nokwenza kwakhe kwakubonakalisa ubuThixo. So ukhethe into yoba athethe nabo okanye ababuze lo mbuzo ubalulekileyo kakhulu ekule ndawo yaseCaesarea Philippi. Yiyo loo nto uMark noMatthew bayayingqina bebo babini ababhali belibali lokuzalwa nokuphila kaYesu emhlabeni, bayayingqina into ethi uYesu nyhani wafunyanwa ngenye imini emi kulo mmandla waseCaesarea Philippi ebuza abafundi umbuzo othi, bathi abantu ndingubani? Who do people say that I, the Son of Man, am? And uzucinge babesele benethuba abafundi berelator noYesu, bembonile ukwenza kwakhe nokuphila kwakhe, bemvile ukuthetha kwakhe, kukwizinto abazibonileyo kuye nabathe baziqaphela ngaye uYesu. So uYesu babuza umbuzo after i-relationship abaye babanayo naye, efuna uqonda bana kahle bathina abantu ngaye. But owona mbuzo wawusiza kubo, but uqala uYesu ngokuthi abuze abantu abangabanye, generally abangekho kobudlelwane bukaYesu nabafundi.
ngoba abantu bayakwazi ukurelate nawe ngenxa yezinto abazive abantu bezithetha ngawe. Abantu bayakwazi babakani ubudlelwane notata unyanga noma unyanga only because of into ethethwa ngabantu ngabo. Babe bona ababazi otata unyanga babangubani. Oko bebeve kusithwa banje bexelelwa ngabanye abantu nangomakhelwane babo. Sometimes we relate with people because of what we've been told about them. So you are on yes like umbuzo. Uti, who do people say that I am? Because sometimes ukurelate kwethu nabantu abathile okanye ababalulekileyo bomini bethu kungasukela kwinto esive ngayo ngabanye abantu. And uba ngaba sirelate kuba abantu bebethe ithetha ukuthi londo asikazani kakuhle. Uba ngaba uyarelate nomuntu othile kuba uxelelwe izinto ezithile ngaye ithi londo awukamazi. And awukakhuli kwi-relationship elinayo. So kwakubalulekile kwi-relationship kaYesu nabafundi ukuba uYesu ababuze intoba, who do people say that I am? Ukwenzela uba afumanise intoba bayamazi nancakasana. Ngoba ku-dangerous bazalwane ukuhamba nomntu ungamazi. Amane ekusurprise endleleni ngoba ubungalindelanga uba makabe wenza izinto ezithile okanye uthetha ngohlobo oluthile. So it was very important and crucial for i-relationship yabafundi noYesu that they would know him futhi bamazi ncakasana. Ngoba uYesu unguThixo. Ithi iBhayibhile xa ithetha ngaye sisityhilelo soThixo ongabonwayo. Ithi lizibulo lendalo yonke. So kwakubalulekile ngenxa yoku uYesu akuko. Kwakubalulekile intoba abantu abarelate noYesu barelate naye bemazi nje kakuhle. Namhlanje kusabalulekile that when we relate with Jesus and call ourselves his disciples, that we need to know him and know him well. Ngoba ukumazi uthetha lukhulu. Ukumazi uthetha ukukhula kwethu ebudlelwaneni bethu noThixo. Ukumazi uYesu kakuhle uthetha intsikelelo. Uthi Paul ngenye imini uthi ukuze ndimazi ndithe ndazi namandla awamvusa ekufeni. Uthi ndingame zonke izinto ebezilixabiso nebeziligugu kum for the sake of knowing him and the power of his resurrection. Ngoba ukumazi kukuzazi. Uthi bathi abantu lonke ixesha xa umuntu esondela kuThixo uya